Chubama tongkhe Kaitor bono no chubana. Buino hamjakma tongkhe Kaitor bono no hamjakna. Sarik jorao chini takhuk Devendra Debbarmani sajwkno kami kwtal, omo Gamsingpura gana kwlaio. Oro chwng jeswk mansak nijini pocket ni rang bai bini family no ba bini treatment ni bagwi bini totrao thyroid wngmani omoni treatment ni bagwi Silchar o twlangwi tongo. Hingke tini phaisingo khobor manwi no chwng oro phai bono jang sak nijini pocket ni rang bai kisa misa chubakha. Hingke borok kaham treatment ni bagwi agibo treatment khai khe Silchar o, tabuk tei treatment khainani bagwi khwna twlangwi tongo. Hingke bono tini khobor manwi chini local ni je adong rok ano sahorwi borok tini kamini borok sahorwi tini oro bono bini family ni kisa misa chubakha.